우크라이나를 위해 싸웠던 러시아인 올가 시모노바의 장례식이 거행됐습니다. 러시아 첼랴빈스크에서 태어난 시모노바는 스포츠에 관심이 많았는데 특히 등산과 격투기를 좋아했습니다. Я гордилась своим флагом, ну, стоя на пьедестале, для меня это было важно. А увидев, узнав правду о том, что происходит, узнав правду про чеченские войны, узнав правду про войну в Украине, как-то возникли у меня сомнения, что я вообще когда-то смогу, ну, флаг своей страны, своей родины, когда-то с ним смогу, ну, его поднять вообще, стоять под ним. Вот. И появилось большое желание помочь. У меня здесь друзья. Вот. И, ну, я им верю больше, чем телевизору. Я телевизор никогда в жизни не смотрела. 2017년 우크라이나 시민권을 취득한 시모노바는 우크라이나군에 자원하였고 특히 자신이 러시아 출신임을 동료들에게 숨기지 않았습니다. 전장에서는 우크라이나의 승리에 대한 의지를 보여줌으로써 그들의 신뢰를 얻었습니다. Я признаю, что моя родина там. Я от нее не отказываюсь. Но человек не дерево, и он сам выбирает там, где ему жить. Я свой выбор сделал. 시모노바는 중사로 진급해 보병과 포병 부대의 지휘를 맡았습니다. 그녀는 최근 동부 지역에서 우크라이나 남부 헤르손 지역으로 재배치돼 러시아군과 맞서 싸웠습니다. 하지만 그녀가 탄 차량이 지뢰로 인해 폭발하면서 결국 목숨을 잃고 말았습니다. 나 хотіла знати все і все, щоб швидко знайти рішення. Вона спілкувалася зі всіма, хто був у підпорядкуваннях, навіть хто не був. Прекрасні організаторські здібності. Тобто за нею тянулися. Ми поважали не те, що як командира, а людину. 러시아의 우크라이나 침공 이후 셀 수 없을 만큼 많은 목숨이 희생되고 있는데요. 더 이상의 무고한 희생이 없어지기를 기원합니다.